Ceritanya ada seorang wanita mengaku dihamili oleh seorang mantan pejabat berinisial RK. Entah itu raja pura-pura, roti kismis, atau resiko kebablasan. Tapi banyak yang menduga itu Ridwan Kamil. Baru juga nongol klarifikasi pasca penggeledahan terkait korupsi dana iklan Bank BJB, sekarang kena dugaan isu perselingkuhan. Akankah Pak RK mengikuti jurus ninja Harun Masiku? Ini memang agak susah dipercaya ya, karena kita tahu Pak RK ini dikenal agamis dan sering flexing hubungan harmonis sama istri dengan caption soal cinta sejati dan kesetiaan. Bahkan kemesraan RK dan istri sering jadi contoh relationship goals. Nah, kalau isu perselingkuhan ini benar, ibarat kaleng biskuit isi rengginang, luarnya manis tapi dalamnya penuh kepalsuan. Seorang wanita bernama Lisa Mariana nggak main-main lewat IG story yang memposting bukti video call, chat, dan bahkan bilang kalau dia disogok buat gugurin anaknya. Lagi-lagi kalau saja itu benar, Pak RK harus kembali menerapkan ilmu arsiteknya untuk mendesain ulang agar rancang bangun rumah tangga nggak hancur berantakan. Netizen Indonesia, jangan ditanya, langsung kepo, gercep, FBI juga sungkem ini. Akun Lisa digeruduk, akun RK dibanjiri komen. Komentarnya campur aduk antara dukungan, hujatan, dan mungkin ajakan balikan dari mantan. Menanggapi isu perselingkuhan, kuasa hukum keluarga RK langsung angkat beban, angkat bicara maksudnya. Ia bilang saat ini masih ditelusuri karena sangat tendensius dan pihak kuasa hukum sudah menanyakan langsung ke wanita itu lewat DM dan belum diputuskan apa langkah hukum yang akan ditempuh. Mencari klarifikasi lewat DM ini cari klarifikasi PDKT atau mau nawarin endorsan. Ini tentu menjadi waktu yang tepat bagi Pak RK untuk muhasabah diri. Bisa aja saya. Setelah jadi perbincangan, akhirnya Pak Ridwan Kamil memposting klarifikasi di akun Instagramnya. Ia mengatakan bahwa sangat banyak ujian kehidupan yang sedang dilaluinya. Belum selesai menenangkan diri usai kalah berebut tahta di Jakarta, datang badai penggeledahan terkait korupsi dana iklan. Mau maaf-maafan malah muncul isu perselingkuhan. Sabar ya Pak, saya jadi ingat program kampanye mobil curhat di Jakarta. Sepertinya saat ini Pak RK yang sangat butuh mobil curhat. Gak cuma bikin geger, isu ini juga mengundang perdebatan. Lebih seru dari debat pesulap merah versus dukun santet. Ada yang percaya, ada juga yang mengatakan Pak RK jadi tumbal untuk mengalihkan isu aksi demonstrasi. Jadi yang benar yang mana nih? Isu perselingkuhan, penolakan kebijakan, atau pesugihan pakai tumbal segala? Ngeri ya malam Jumat nih. Mana pulang nyetir sendiri lagi? Kita lihat aja apakah perselingkuhan ini fakta atau sekedar drama. Ini menjadi pembelajaran buat para pejabat negara untuk berpikir panjang sebelum cari gara-gara. Apalagi yang berkaitan dengan harta tahta wanita.